Mar muhábbotor sima nái. Añár kúcire zani de sima sára de ennan, zetukkúnor mazé aññí ítare dekí. En hoóde óito gile Ingilícot ki hoibó? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our Rohingya Advisor MA channel. Tóile yar age type of nonottú, nonor kisímottún añára kessú nonor kisím ókkolóre sai félailam. Aziya ar kessú nonor kisím táigiyé goi, éntun abstract nonor edde material non ókkolóre saiyúm. Tóile aiyó añára deri nogorí cúru gorí. Tóile abstract non, abstract non mani ki? Séta za nem. Séta za nemor mani óilde zibá feeling gorí fare de nam asé, dilor bútoror nam asé, íbaré hoóde abstract non, séta za nem buli hoó. Tóile aiyó añára kúlasa sai. An abstract noun, ekkán abstract non hoóde nan, is, ói, a noun, ekkán nam. That names, yíanor nam óilde something, honókkán cis, you cannot see, tuñí dekí nofaribá, touch, dóri nofaribá, hear, fúni nofaribá, smell, bac gondó nofaibá, or taste, ar moza tita nofaibá. It refers to ideas, yíane aró dahá de idea ókkolóre, feeling, ehsas ókkolóre, qualities, kabiliyot ókkolóre, or ar to ki concept, buzare, báfare, not physical object. Yíanor mazé jisim nái. Tóile abar hoóir, abstract non mani séta za nem, abstract non hoóde yían ekkán endilla nam de, ze cisgánore tuñí dekí nofaribá, dóri nofaribá, fúni nofaribá, bac gondó nofaibá, moza tita nofaibá. Yíanore hoóde abstract non. Yíane aró dahá de idea ókkolóre de, ehsas ókkolóre de, kabiliyot ókkol ar buza ókkolóre. Aró yíanottún gar jisim nái. Tóile sai kessú example ókkol. Example mani mesal, abstract non mani abstract non. Ziyán feeling gorí fare de nam asé, yíanore hoóde abstract non. Tóile ekultú di de meaning. Meaning mani mani. Tóile saiyúm, love, love mani óilde ador. Ador hoóde yían ekkán ki hoilé, a feeling, ekkán ehsas. Honesty, honesty mani imandari. Imandari hoóde yían ekkán a quality, ekkán kabiliyot. Freedom, freedom mani óilde azazi. Azazi hoóde yían ekkán a concept, ekkán buza. Happiness, happiness mani óilde kúci. Kúci hoóde yían ekkán a feeling, ekkán ehsas gorí fare de cis. Knowledge, knowledge hoóde yían ekkán buddí, an idea, yían ekkán ki? Idea. Underline, dari mari do, the abstract noun, feeling gorí fare de nammunore, in the given sentence, in the given di raikké de sentence, sentence gunot. Sentence gunor mazé hodin abstract noun di raikké ninor tolottún dari mari do. Tóile sai, ek lomborot hoódde, my happiness knew, hoóde añár kúcigánore zani no bound, sima nai de ennan. When, zetúnor mazé niki, I saw him, aññí ítare dekí. Añár kúcigánore zani fari de sima sára de yían. When I saw him, zetukkúnor mazé aññí ítare dekí. Tóile ere abstract noun honnán? Feeling gorí fare de endilla noun honnán? En hoódde óito gile happiness, kúci hoódde yían. Kúci hoódde yían ki? Abstract noun. Hétolla yíanor tolottún añára ki gorí diyum? Dari mari diyum. Tóile dui lomborot hoódde, he was rewarded, híte hoóde bokcíc fai félaiye. For, buli, his bravery, hítar bahadurilla buli. Híte bokcíc fai félaiye for his bravery, hítar bahadurilla. Tóile ere abstract noun honnúa? Bravery hoódde íba. Honnúa? Bravery hoódde íba. Hétolla bravery tolottún añára dari mari diyum. Tin lomborot hoódde, origami, origami hoódde íba bóle is, ói, an art, ekkán hoóde cokól bana. Of paper making, habos loiyóre. Origami hoódde yían ekkán bóle cokól bana, of paper making mani habos loi loiyóre goré de. Tóile tin lomboror mazé abstract noun honnúa? Art hoódde íba. Honnúa? Art hoódde íba. Hétolla añára artor tolottún ki gorí diyum? Dari mari diyum. Sair lomborot hoódde, we should not show, añára dahái no fari, jealousy, zola hoódde yíanore. When, zetúnor mazé niki, others are successful, ar hodin torki óile. Tóile sair lomboror mazé abstract noun honnúa? Jealousy hoódde íba. Hétolla añára jealousy tolottún ki gorí diyum? Dari mari diyum. Tóile 5 lombórot hoódde, everyone, fottí eggúa manúic, was amazed, taajjub ói giyói, by his confidence, hítar biccác loiyóre. Tóile fottí eggúa manúic taajjub ói giyói hítar biccác loiyóre, hítar confidence loiyóre. Eén hoódde óito gile, eçé abstract noun honnúa, confidence hoódde íba. Étolla añára confidence ot tolottún der mari dim. 6 lombórot hoódde, love of a mother, maar muhábbot hoóde yían, knows, zana za, no limit, címa sára de yían. Maar muhábbot hoóde yíanoré címa sára de yían zana za. Tóile 6 lombóror mazé abstract noun honnúa, love hoódde íba, ador hoódde íba ki noun? Abstract noun. Hétolla love or tolottún añára der mari dim. 7 lombórot hoódde, trust, biccác, is mani ói, the most important, beci zoruri, part mani hissá, of a friendship, eggúa hoóde fúañijjagiri goríbolla. Eggúa fúañijjagirilla biccác hoóde yían beci ekkán zoruri hissá. Tóile eçé 7 lombóror mazé abstract noun honnúa, eén hoódde óito gile trust hoódde yían. Honnán? Trust hoódde yían ki noun? Abstract noun. Arekkán óilde friendship hoódde yíano ki noun? Abstract noun. Hétolla bóli añára trust hoódde friendship or mazé der mari dim. 8 lombórot hoódde, who unsung, hoóde unsung e fought, fight goijjíl, for mani bóli, Myanmar's freedom, Bormar azadilla. Unsung e Bormar azadilla fight goijjíl. Tóile 8 lombóror mazé abstract noun honnúa, freedom hoódde íba. Hétolla añára freedom or tolottún ki gorí diyum? Der mari diyum. Tóile areggúa saiyúm de íba óilde material noun. Material noun mani ki? Person name. Person name mani malfottor ókkolor, ciz ókkolor namoré ki hoó? Material noun, person name bóli hoó. Tóile aiyó kúlasa sai. A material noun, ekkán material noun hoóde yían, is, ói, the name, nam, of a substance, cizor ekkán, or, ar to ki, material, malor, from, tún, which thing, ze cizgán niki, are made, bana giyé. Ekkán material noun hoóde yían ekkán nam, ekkán cizor edde ar malor, ziyánoré niki banaiyé. It refers to, yíane dahá de physical matter, jisim asé de endilla ciz ókkol, that can be seen, yíanoré dekí fare, or touch, ar dóri fare. Material noun hoóde yíanoré dekíyo fare, dóriyo fare. Énnanottún gar háko asé. Tóile sai, key feature, zoruri húsusiyat ókkol. Refers, dahá, to raw material, keñsa mal ókkoloré. Raw material mani malor keñsa mal, malor asási cizoré, or substance, ar cizoré. Tóile material noun hoóde yían ekkán mal ekkán banaibar cúrur foidai ciz asé de, énnanoréyo dahá, ar mal ókkoloré dahá. Arekkán óilde can be natural, can be natural. Yían kuduroti ói fare, or possessive, ar power olayo ói fare. Arekkán corotot hoódde generally uncountable. Am hísafe yían uncountable noun óibo. Arekkánot hoódde used to make, estemal gorá giyé goríbolla bóli, other things, other things, oinno ciz ókkol. Oinno ciz ókkol goríbolla bóli estemal gorá za. Example, mesal. Source mani cúru, gujja, material ciz ókkolor gujja, material noun. Ekulorgán óilde gujja, cúru, ekulorgán óilde material noun. Tóile nature, nature mani kudurotir. Tóile kudurotir material noun ókkol ki ki sai? Gold, cúna, silver, rufa, iron, luwa, water, faní. Iín beggún material noun, kintu ki kudurotir. Arekkán óilde plant, plant mani gas. Tóile gasor material noun ki ki sai? Wood, wood mani óilde totta, cotton, cotton hoóde fúta, rifúta, oil, tel, iín óilde ki? Plant, gasottú toiyari ói de endilla material noun ókkol. Arekkán óilde animals, januarottú fa de endilla material noun ókkol sai. Wolves, bera sóllor keñs, keñs fúta, wolves. Arekkán óilde leather, leather mani óilde ziyán niki leather asé, óde leather ore hoó deri. Silk mani recom, ziba recomor horfini, recom. Tóile arekkán óilde man-made, maincé bana de endilla material noun ókkol. Glass, goloc, plastic, plastic ókkol, cement, cement ókkol. Iín beggún ki noun? Material nouns. Aiyó tóile añára kessú exercise ókkol sai. Underline, dairi mari do, the material noun. Material noun ókkolor mazé. In the given sentence, di raikké de sentence gunot. Ek lombor ot hoódde, my teacher sometime, añár mastoré tái tái forget mani foórai féle, eri zagói, her keys, híbar sabi gun, in the classroom ode class or mazé. Ere material noun honnúa, keys hoódde íba. Hétolla keys tolottú añára ki gorí diyum? Dairi mari diyum. Dui lombor ot hoódde, the doctor placed, hoódde dhaktore lagai di félaiye, a silver, uggúa hoódde rufar, tooth mani dat, in his mouth, hítar galor mazé. Dhaktore lagai di félaiye uggúa rufar dat, in his mouth mani hítar galot. Tóile ere material noun honnúa, silver hoódde íba. Hétolla añára silver or tolottú dairi mari diyum. Tin lombor ot hoódde, he is cutting, íte haçat táikke, an iron, uggúa luwa, rod mani rod, uggúa luwar rod, with a blade, ekkán blade loiyóre. Tóile ere tin lombor or mazé material noun honnúa, iron hoódde íba. Ki? Iron hoódde íba. Arekkán blade hoódde yían. Tóile añárattún blade or tolottún ó dairi mari diya foribó, iron or tolottún ó dairi mari diya foribó. Sair lombor ot hoódde, my baby eat, añár gura fua uggúaye há, all the toothpaste, toothpaste beggúlunore, while brushing, brush goré de hétukkúnot. Añár gura fua uggúaye toothpaste ún beggún hái féle, while brushing, zetúnor mazé íbaye dat dhole, brush goré hétukkúnor mazé. Tóile ere sair lombor or mazé material noun honnúa, toothpaste hoódde íba. Hétolla toothpaste or tolottún añára dairi mari diyum. Tóile fañs lombor ot hoódde, gold is used, cúna hoódde yían estemal goré, to make ornament. Cúna hoódde yíanore estemal goré, to make ornament, sáñzaibolla bóli. Tóile fañs lombor or mazé material noun honnúa, gold hoiyé de íba, cúna hoiyé de íba. Hétolla gold or tolottún dairi mari diyum. Só lombor ot hoódde, she purchased, íbaye kini félaiye, some perfume bottle, kessú senor botol. Tóile só lombor or mazé material noun honnúa, botol hoódde íba. Hétolla añára botolor tolottún dairi mari diyum. Sát lombor ot hoódde, the rubber, hoódde kirgun, is extracted, faní loi félaiye, from the tree, gasottún. Tóile sát lombor or mazé material noun honnúa, rubber hoódde íba. Rubber hoódde íba ki noun? Material noun. Ancto lombor ot hoódde, he added, híte add gorí diye, some, kessú, extra mani abara, cheese, doi, to my bread, añár bomor mazé. Híte add gorí di félaiye kessú abara doi ókkol, to my bread, añár bomor mazé. Tóile ere material noun honnúa, cheese hoódde íba. Tóile cheese hoódde íba ki noun? Material noun. Hétolla añára cheese or tolottún dairi mari diyum. Video gore like, comment goró ar subscribe goitté no foóraiyó. Aró share gorí do, onora cíkibar sáñte sáñte ar báiye cíki fare fán.